Loya wa chipani cha MCP uyu Jivason kadzipatike wapezeka zonena kuti walowelera nkhani yomwe ili pakati pa Meki ndekuti ndi apita Mutharika. Nkhani yonena kuti ameki asunthe kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre. Iye akulowelerapo ndi ukalowelera sangoti ngati Jivason kadzipatike koma ukalowelera ngati chipani cha MCP ati mpaka nokasuma ku court yayi muletseni Mutharika asapange zimenezo ndeta atawapatsatu chigamulo awina koma jaji amene waperekayo mudabwa naye ndikamuchularo. Anyways, ndingofotokoza kuti ndi ndani amene nangazukhala motani. 2 days ago I think ndinali panopa kukamba zonena kuti baro ya pakati pa Meki ndi apita Mutharika kunena kuti iye asamuke asunthe apite ndekuti ku Blantyre. Amayi anapewa ntali manja anena kuti akhoza kusamuka pokhapokha koti lipereka chigamulo chonoti iwowa asamuke. Mwayione meneyo koma alilede kusamuka. Kumano kuiona kesi jamene imendera kuona zifukwa zimene akunoti asamukirezo kapena asakufuna kusamukirazo muona zonena kuti pali magemu ena ake omangodabo kuti kodi magayi bwanji mufuna tizitaya nthawi pa zinthu ngati zize zinthu za simple kwambiri kusamuka zingavote kungonyamula katundu wanu kumapita ku Blantyre. Akuti kuli maofesi ngati kulibe maso maofesi amakamba solo maofesi oso anadzadzaso kaya amadazi panga sovu motani koma ndi zinthu zoti anakatha kungokambirana kubaba kulowa ano ndi kuti mpaka na ndalama zochuluka zokabhukira maloya kuti apite kuti ku court kuja azikambanga debate boma kupanga debate ndi boma ndi kuti maloya ena ake ndi kumapindulapo ndalama pamenepo. Now nkhani ije kuonera ngati ndili yakuboma Meki ndi kuti ndizani ndi apita Mutharika ndi executive boma kwapezeka zonoti na MCP basi ndi kuti afuna tero alowelerepo tisadafuna alowelerepo alowelerapo mpakana eri kupita mpakana ku court atukapeza jaji tufuna zonena kuti mumuletse pita Mutharika asepereke chigamulo zonena kuti ameki atuluke ndi kuti kujani ku Lilongwe apite ku Blantyre. Tufuna chigamulo chimene zonoti ngati anapanga executive order imene yoyo muikasule mumuletse ndithu mumulande mphamvu zonoti asapange zimenezo mpaka ndi kuti kuja ku court kumva apezeka zonotatan avomereza ndi kuti kupereka tsopano injunction chiletso chonena kuti chimuletse pita Mutharika asayilamule Meki kuti ituluke inyamuke mu Lilongwe zipita ku Blantyre. Komanso chiletsocho kuchiri kuiletsa ngakhale Meki yomweyo kuti isanyamuke oleta khauti yafuna lero isanyamuke kuchoka mu Lilongwe kumapita ku Blantyre pokhapokha ndi kuti akukhotha apeke chigamulo kuna kuti kodi pita Mutharika amene ayilamule Meki kapena Meki siku ene azilamulira palingana ndi kuti imene ayikhaleso bungo loti lizima payo khamwa njira ina yake. Guys, Jivason ndazi nzake kodi aja ndani satalika ndi list ya anthu pali Jivason kadzipatike amene akayimira ndi kuti MCP chipani cha MCP osati ukazipira yekha komano chipani cha MCP kusabwera ndi kuti palino munthu wina Emmanuel Chambulanyina Jere amene yonso aphatikizana nawo ati kukatenga chiletso. Abrahamu Makhwawa amene yonso ndi zonotino wapezeka kuti wajoyina nawo timu imeneyi. Daniel Mwanyongo Chitonya amene yonso wapezeka zonotino wajoyina ndi Jivason ndi MCP basi kupita ati kukatenga chiletso chimenecho. Guys, ndifuna ndikuzeni jaji amene wapereka chiletso chimenecho. Jaji amene wapereka chiletso chimenechi kuti ndi jaji Kenyatta Nyirendaro. Mwamukumbukira? Uja amene anantulutsa chimwendo banda uja jaji wake ndi amene iyo. Wapereka tsopano tani chigamulo chonena kuti akuti apita Mutharika mulibe mphamvu zonoti mungalamule ndi kuti jeni Meki kuti asamuke ndipo musathirepo mulomo apa tikuletsani zimene zizi tikuletsani ine Kenyatta Nyirenda motsata malamulo ko musapezeke zonoti chani mukupeka ndi kuti majeni mzilamuliro za ku Meki usayilamulira Meki ya. Hey guys, ngani tu ndimene kumadabwa zoti kodi Kenyatta Nyirenda awa ndi kuti ndamphamvu kwambiri. Anyways, ndimangofuna ndikambepo nkhani zokhuzana ndi amagaya MCP amwanda ndingakunena kuti battle iyi imayenera ikhale pakati pa anthu akuboma pakati pa magaya aku Meki ndi kuti ndi apita Mutharika koma MCP mulowelerapo nkhani zake muti nzotani. Hayi Meki yo izima payokha musepange zonena kuti imeneyo isokonezedwe palibe ruzisango zinezo zimene zitasokonezedwe ndi nkhani onora anthu akwena asamuke. Ngati kuje kuli maofesi awo otanachita kudindidwa kuyamba ndikale kunoti Meki maofesi a Meki kuti saka ena akapezeke mmenemo iyayi chifukwa chonena kuti kufuna titu Meki ikhale pakatikati pachani pa dziko. Whatever the case is, and I think ndimayenera tiziyang'ana zonena kuti nomamo tiziyang'ana kuti Meki kugwira ntchito kuti iyo pangira zinthu zake kuti mwanji tiziyang'ana kuti Meki kodi kugwira ntchito bwinobwino ngati last chisankho chapita chicha Meki kodi inagwira ntchito bwinobwino Meki tunagwira ntchito bwinobwino and chinayi bwinobwino ndeka ya Meki wakayasamuka apita kuti
nthawi zina zake zimangofunira kugonjerana ero osati zikulirana mitima ya dziko mmene muzikhala mtsogoleri mmodzi. So let's all follow that. Chifukwa chani amayana peon tali manja ndi timu yawo kumene achina songwani mafliwa kaya ndani ndani kaya ose awo whether they like it or not their president is one. It's the same president wao ndi mmodzi ndi ndani ameneyo ndipita Mutharika nenda amene akutitsogolera. It's like we have a house tili ndi household ina yake imagine yet ndekena kono mu nyumba mucha pezeke zoti bamba zinena kuti no tisamuke mu nyumba muno tipite tikakhale nde kuti kaya ndi nyumba yakuti tikakhedera lakuti pazifukwa zonena kuti mwina nyumba ino ndizikanika kulipira koma tikakhala kokomwe atikakwanisijani tiye tisamuke. Kodi magazi ana nyumba mucha kapena kayanda amaya nyumba mucha tikoti anthu a nyumba akwene azidelera kuti yayi sisiri kusamuka athu mufune musafune siri kusamuka zone zikhala choncho zochosa ulemu tu simple okay chabwino tiye tinyamukeni titani tisunthe. Anthu amapezeka ala kusuntha ndithu ambanja mucha ngakhale ena asakufuna koma chifukwa chonena kuti chani zifukwa zomwe apereka bambo uja ndi amene akusogolera kuyendera amutani amumvere. There should be only one leader at a time. Mtsogolera kwenena kukhala mmodzi ndi walamula kunena kuti magazi executive order move mubwerere ku maofesi anu kuja ku Blantyre. What is wrong with that? Pachola kuika ndizani kodi zikimukapita ku Blantyre konde kuti no simukagwira ntchito bwinobwino fuso tikuyena kukhala limene lolo pakakhala mistake ina yake inonso magaya kuboma. I think there's that case yonena kuti ku Blantyre ku maofesi amekiwa kunena kuti mulikale anthu amene agwiriramo ntchito nanga sinde kuti atasamuka amaofesi anali empty mayenabe mukakhale munthu ndengati anthu amene omwe achotsamo kuti awo ameka akafika ndoti muli space koma obviously ngati akakamiza kuti nyamukani ndiye kuti mwina kumene kucha akhozoka asuntha amene ali mmenemo kuti apite akapezere maofesi ena meki ikakhale ndithu kunyumba kwake kumeneko kuli ngati kunyumba kwake ndithu kuyamba ndikale ndende akakumagwira ntchito kumeneko kwa zaka. Ayi nkhani tu ndimeneyo zosangalatsa kwambiri ukamaziona kuti na Jivason kadzipatike mpaka anatonde akuti tu awina tumenepa akuti kuti iyi ndi victory against Mutharika tawina pamene papa ndithu tamukhaulisa pita Mutharika basi ungofuna kulimbana zokandana basi. Can't we just live in peace for once? Kumukakhala basi imene malingalira kuti notipanga bwanji kuti tikandane ndipita Mutharika kuti tamvese kuningi na DPP tipange bwanji. Victory abatu sionena kuti ndiomenyera mekiro akuti ayi siri kufuna meki kaye kusokonezedwa mori sokonezedwa ano kungozira zoti sunthani lera ayipangisa zone kuti no isokonezedwa isamapange ziganizo zake bwino mori buneno kungozira kuti sunthani basi zipeze zingapangisa zone kuti wo azikanika kupanga chiganizo bwino kuti mpaka na abere mavoti zimene mutandoza ndi zimenezo. Almost this time magazi tukamba sa mavota amene no zisokoneza kuti meki samagwire bwino ntchito kuti meki sagwire so ntchito of course pano bagwira ntchito mwina muzisankho zomwe zochitika makwalalamu koma kuti isagwire ntchito magazi ndi 2030 moving. What's the problem? Move iwo ngati akuona kuti move bwererani ku maofesi kwanu mwina iwo ndi plan yawo yonena kuti tisamachita kuononga ndalama zambiri nanga since the same government boma lomwero kuti maite patenga ndalama za misonkho zija kukalipira ndi kuti chani zimaofesi zija pamene magaya awo ali ndi maofesi ku Blantyre yonena kuti no sibwezi ndi kuti akumalipira mwina akawerengesano makosti kunena kuti no anthu amene akhala maofesi ameki ku Blantyre yako amene agwira ntchito ndithu maofesi aboma koma asunthe kuti akagwira ntchito maofesi ameki amene anali empty mwina anonda anthu ochepa onena kuti no maofesi awo angofunika mwina ati malumu basi pamene meki ija imafuna ndi kuti chani warehouse musungidwe zinthu chancha ndi kuna kulikonse kumene kukhala meki kwangati kulilongwe kuene kukhale kuli warehouse malo onena kuti azisungira zinthu mosemo azipangale ndi mosemo pamene anthu aja ali ndi warehouse awo ndi kuti chani ku Blantyre yango ofumbwa kumene kucha kusowa ndi kuti nota oti mwina maka agwiritsa ntchito mwina zingachepese mwina makosti kapena mwina kuwerengera zinthu ngati zimenezo we don't know the reasons behind it koma kudoti no tangobwererani mubwerere ku nyumba ujeni ku maofesi anu chifukwa muli nawo tisamalipireso ndalama kulipirani inuyo pamene muli ndi maofesi kale koma ndi kuti no basi to MCP iyayi mwayo kuti tilimbane ndi kuti tilimbane ndi boma. Can you focus on some things zomwe zingathandize dziko lino pali zinthu zambiri I think zomwe tingathe kumatani zomwe zingathandize kusiyana ndi zimene tu mwina muzikapanga maulimi uko mwina zingathandize acha kuya kaya zikapanga kaya ndizani kaya inu ya Jivason kaya muzikapanga do something to help this country kuti tipite pasogolo tipange develop kusiyana ndi kunena kuti tikhaye basi ndi tizikhala busy awo akuti awina ku court iyayi awo ndi tipita Mutharika waluza. So what's the gain? Mupindulapo chani pamene papa and why are you doing this? Politics pena pali posa ndete ngasuntha choncho tingapita pasogolo
Tadati ziyangana ni zinthu zoti ndo zingathandize dziko. I think we should be focusing on things of national interest zomwe zingathe kuthandiza dziko lathu lipita patsogolo kusiyana ndi zinthu zomwe no tizingokangana kumabwerera mbuyo palibe chimene chikusuntha. Akuti